Wynne ydw i, fi yw Ymgeisydd Plaid Cymru yn Aberconwy yn Etholiad Senedd Cymru. Gysian ngeni a magu yma yn Llanrwst, lle dwi'n parhau i fyw hyd heddiw. Mae'n fraint dros ben cael cynrychioli Llanrwst ar gyngor Conwy. Dwi wastad wedi deud, do'n i methu chwarae pêl-droed na rygbi a methu cynrychioli fy nhre, ond dwi wedi cael medru gwneud yn siambr y cyngor a dwi'n falch iawn o fedru cael gwneud hynny. Fel person ifanc sy'n dymuno parhau i fyw a gweithio'n lleol, dwi'n ymwybodol iawn pa mor anodd ydy hynny. Mae llawer iawn o fy ffrindiau i wedi gadael yr ardal yn barod i chwilio am waith ac i chwilio am rwla i fyw. Dydy o ddim yn gynaladwy i gael gymaint o'r stoc tai lleol allan o gyrraedd o bobl sy'n isio byw a gweithio yn lleol. Mae pawb angen cartra. Wrth i ni ddelio hefo effeithiau Covid-19, mae rhaid i ni hefyd ddelio gyda pandemig arall, yr argyfwng hinsawdd. O yma yn Nyffryn Conwy i'r trefi arfordirol a phob man arall. Mae rhaid bod hi'n flaenoriaeth ar Llywodraeth Cymru nesaf i fynd ei rafel ar yr argyfwng hinsawdd. Yn Etholiad Senedd dwytha, daeth Plaid Cymru o fewn 750 o bleidleisiau i guro'r ceidwadwyr ac ennill Aberconwy. Mae mor agos a hynny. Mae'ch pleidlais chi yn cyfri yma yn Aberconwy.